أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا وأنعم علينا على دين الإسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. فنقول اعلم أولا بارك الله في دينك وزاد في يقينك أن التقوى في قول شيوخنا رحمهم الله هو تنزيه القلب عن ذنب لم يسبق عنك مثله حتى تحصل لك من قوة العزم على تركها وقاية بينك وبين المعاصي. Maka kami katakan, ketahui olehmu pada kali pertama, semoga memberkati oleh Allah pada agama engkau dan menambah ianya Allah pada keyakinan engkau akan peue harus diketahui, أن التقوى, akan bahwa sungguhnya takwa pada perkataan guru-guru kita rahimahullah, itu dianya takwa itu membersihkan hati jauh daripada dosa yang tidak terdahulu daripada engkau oleh misalnya dosa. Sehingga hasillah bagi engkau daripada kekuatan azam di atas tinggalnya dosa oleh pemeliharaan di antara engkau dan di antara maksiat. هكذا قال شيخنا رحمه الله, seperti demikian, seperti ini berkata oleh Syekhuna rahimahullah. Jadi pertanyaan ni likot. Pertanyaan likot, peue makna takwa? Jaweueb jih, phon-phon that, beutateupeue lé geutanyoe bahwa takwa pada satu pendapat di antara guru-guru geutanyoe, para masyayikh sufiyah, makna takwa adalah تنزيه القلب, membersihkan hati daripada dosa yang hana didahului daripada engkau oleh misalnya dosa. Nyan salah satu daripada peue kheun pengertian takwa. Jadi, lé Al-Ghazali le jawaban-jawaban pendapat-pendapat para masyayikh tentang definisi takwa nyan neunakal keunan. Yoh gohlom nyan neumeudoa keu geutanyoe, بارك الله في دينك وزاد في يقينك. Beuneupeubeureukat lé Allah Taala agama gata, yaitu agama geutanyoe mandum, dan beuneutamah keuyakinan. Jadi, peugleh até, peusuci até daripada dosa yang tidak mendahului oleh miselnya dosa. Tapeugleh até daripada saboh dosa yang seumpama dosa nyan tidak pernah terjadi. Nyan peugleh nyan geukheun deungon takwa. Tapeugleh dosa, tapeugleh até, jauh daripada dosa yang belum pernah mendahului oleh seumpamanya dosa daripada engkau. Tapeugleh até dari dosa yang gohlom pernah terjadi. Sehingga hasil bagi engkau, pane hasil dari kekuatan azam, dari kekuatan komitmen di ateueh tinggainya dosa-dosa oleh peue hasil, oleh wikayah, oleh pemeliharaan di antara engkau dan di antara segala dosa. Kon tapeugleh até dari dosa nyang ka lheueh teujadi. Putra cit tapeugleh até jauh daripada satu dosa yang belum pernah terjadi seumpamanya dosa, sehingga gara-gara tapeugleh nyan hasillah pemeliharaan benteng antara geutanyoe dan di antara dosa. Jaga untuk bék teujadi nyan takwa. Meunyoe tapeugleh daripada dosa nyang ka lheueh teujadi, nyan taubat geukheun. Meunyoe tapeugleh daripada dosa nyang ka lheueh teujadi, nyan taubat. Ya? Ya, nyoe tatanzeh, tapeusuci, nyan an bu'diyah, an zambin. Jauh daripada dosa. Yang hana didahului oleh miselnya dosa daripada engkau. Ya. Gohlom pernah disabek, ya, oleh dosa. Gohlom pernah teujadi. Nyan gara-gara tapeugleh nyan, ujong-ujong jih peue? Teujadilah sebuah benteng antara geutanyoe dan di antara maksiat. Ya, antara geutanyoe dan maksiat, ya, na benteng, sehingga han jatuh geutanyoe di dalam maksiat. Ya. Nyan berarti takwa nyang geucok daripada wikayah. Ya, wikayah. Takwa. Peue makna takwa? Memeliharakan diri. Ya. Nyan meunan salah satu daripada makna takwa yang didefinisikan oleh Syaikhuna Abu Bakar Al-Warraq. Kampung, eh? Jadi jai makna takwa, ya. Na nyang makna takwa, ya, memelihara selain daripada Allah Taala. Na makna takwa, tinggai seluruh dosa. Nyan na makna takwa, menjauh sesuatu yang menyebabkan kita jauh dengan Allah Taala. Sesuatu yang jeuet keu sebab jiôh geutanyoe dengan Allah Taala, jauhkan. Lheueh nyan na makna takwa, yaitu bersih lahé dan bersih baten. Bersih hana kuto lahé dan hana kuto baten. Sehingga ureuëng nyang bertakwa adalah orang yang tidak mengotori akan zahirnya dengan mu'aradah dan tidak mengotori batinnya dengan penyakit-penyakit. Ureuëng nyang hana geupeukuto lahé, hana geupeukuto baten geuh, nyan kheun ureuëng bertakwa. Peukuto lahé ngon peue? Dengan melakukan sesuatu yang bertentangan dengan agama. Peukuto baten, yaitu até, dengan penyakit-penyakit tu. Penyakit até. Jicok jaroe awak lôn teungoh. Awak jak malam. Hana latihan voli? Hana? Nyang latihan voli soe? Toh? Ha. Sidroe treuk? Nah, sidroe treuk. Di syarat main voli ureuëng lhée gré. Ureuëng latihan main voli nyan, syarat main voli nyan lhée gré panyang ureuëng. Paleng kureueng dua-dua gré lah. Ha. Kalau 1 meter kotor, 1 meter kotor itu tidak cukup syarat. Ha, simeter kuto. Mana simeter kuto na dong? Silop-silop tasipat. Silop-silop, sipatu-sipatu, kupiah-kupiah nyang na ateueh ulée simeter paih. Mam nyang takureueng kupiah, takureueng silop, kan hana trok lé simeter. Ha. Ha, nyan. Jeuet jih nyang simeter kuto nyan meurunoe toser. Nyan. Ha. Beujeuet keu toser, tukang toh meuteumé. Mam pane na ramé that. Ya. Nyan lheueh jeuet teuh ho taneuk jak. Voli hana musém. Até na musém turnamen ibi péng sigoe tameu'en 100 ribée. Nyan na tapiep ganja, ikeubah ganja eunteuk lé panitia ubé boso. Ha, ilôn kalon wai ikot-ikot turnamen jameun. Teuh masa muda lôn nyan, dak ai peuduek turnamen inoe ai jinih. Awak bola simpang mé. Awak nyang duek ideh Banda Aceh, gampông ba teubat. Ha, kan? Ha, tu dang-dang maén nyang piep ganja lé, ngai cah. Ha, tewa padub, hai 100 ribée sapo. Nyan meunyoe jeuet teuh. Nya, meunyoe até tagrôp, até tasumih nyang göt, maté bola bu tanyoe. Ma meunyoe bagian grôp tawak ateueh net soe bi péng. Ya, kan? Ya, soe bi péng, ah. Ya. Hana masalah, ai latihannya hana masalah, tapi masa depan tidak ada di situ. Jangankan bak main voli, pemain bola Persiraja saja tidak ada masa depannya. Jangankan pemain Persiraja, pemain Indonesia tidak ada masa depannya. Semuanya watée ka pensiun daripada bola, meukat, peue nyang jadi teut-teut nyan. Peue ikheun? Culok ikheun peue ikheun? Bak meunyoe basa Jawa peue na ikheun? Hah? Oh, ada nyang ka. Kalu roh jih meu'en bola nyang hu, ka pensiun? Ah. Sayang deh, ha? Mam nyang lagée Ronaldo nyan tapeusapat korupsi nyan limong boh presiden nanggroe mantong le péng jih. Nyang lagée Ronaldo meu'en, mam pané teuma tanyoe. Ha, beulagée Ronaldo nyan. Nggak? Ha. Lôn habéh neuturi, ha, peumain-peumain voli mi Aceh jameun jih. Ha. Ayah nonton ngoe, tena turnamen nyan nonton. Papa iku dua nonton. Turi mandum. Uroe nyoe awak nyan, teupat-teupat that. Sayang tu. Paléng-paléng ipeugah keu satpam bak bank. Tidak ada masa depannya. Lôn peugah mantong kon, hanjeuet deh kupeugah. Ha, kan? Meunyo gara-gara nyang kaya latihan voli nyan hana meurumpok seumayang, hana meurumpok beuet, sang. Sang pih nyang keu biet-biet, sang hareugoe. Mangka cit tanyong nibak bak ureueng laén. Kan? Ya, sang hareugoe. Cit tanyong bak mak, cit tanyong bak ayah. Bak ayah nyoe, hareugoe mi hana kuat beuet, gara-gara ku latihan voli. Nyan jih nyan meunyoe gét meu'en voli kan masuk generasi dudoe, hai generasi awai cit hana. Generasi awai hana awai meu'en voli jih nyan. Hana, hana gét. Enteuk generasi dudoe na nyang gét enteuk. Gét Rida Blang Mé, hana pai meu'en ti. I grup gét, manyang i grup, i sumih teuga, ya. Hana pat meu'en ti. Mampu lom ti. Até kapeh han lewat. Até kapeh hi ngon ukeue ipo u likot. Kan? Nyoe ka u likot ipo ukeue, kupu tak ka mabeh. Hai meutuji jih meunan latihan, latihan ju, kan? Meutuji jih. Hakon han jeuet tinggai beuet ti. Jeuet ti tinggai beuet. Cuma nyang bayangan. Tanyalah sama-sama ibu kau. Kan? Ayah kau, teman-teman kau. Kira-kira rugi tidak, Bu? Kalau saya nggak ngaji gara-gara latihan voli. Sebenarnya bukan tidak ngaji, tidak boleh telat. Yang telat sudah diperingatkan pulang. Ya. Nyang ka lheueh lôn peuingat nyang jak teulat, ya. Ya. Latihan nyan, lheueh nyan, wow. Penting latihan, latihan ju lé, teuka jeuet passing, 6 buleuen treuk, ya beuet lom. Teuk yue peurunoe awak nyoe. Nah, kah. Ti jih sebenarnya berarti ka dua malam, ya. Ha, malam baru liwoi. Ya. Sebenarnya dah. Dedi, ya? Ha? Dek Di. Ha. Malam baroe liwoe, malam nyoe berarti ka hana ijak nyan patuh keu. Ha, wai lôn meunoe, kalau mau latihan, latihan dulu. Ha. Dudoe-dudoe enteuk baru jak beuet lom. Awak jak latihan u laôt, SMK jak latihan u laôt, teuwoe mawoe. Teuwoe latihan mawoe mandum. Kah. Ureueng jak jak keunan na, tanyong. Maka awak lôn teungoh, tanyong awak lôn teungoh, teuingat laju keunan. Nyan ban. Jadi, nyan buah lé Zunnun Al-Misri, orang yang bertakwa adalah orang yang tidak mengotori zahirnya dengan perbuatan-perbuatan yang menentang dan tidak mengotori akan batinnya dengan bermacam-macam penyakit. Nyan ureueng nyang bertakwa. Artinya, mana takwa peue? Ya, bersih zahir batin. Ya, bersih lahé, anggota tubuh tidak melakukan maksiat, bersih batin, dalam até geutanyoe tidak ada sifat-sifat yang tercela. Wa dzalika annal asla lafdzati taqwa fil lughah huwal waqwa bil waw wa huwa masdarul wiqayah. Dan bermula demikian, demikian makna takwa itu bahwa sungguh asal lafaz takwa pada logat, dianya asal itu waqwa dengan waw, dan dianya waqwa itu masdar wiqayah. Yuqalu waqa yaqi wiqayatan wa waqwan. Fa ubdilat anil wawi ta'an. Fa ubdilat anil wawi ta'un kama huwa fil wuqlani wat tuqlani wa nahwihima. Faqila taqwa. Nah, engka geupeuleuh lafai. Pakon bunoe ujung-ujung daripada tanzihul qalbi adalah hasil wiqayah. Ya. Nyang karena berpijak kepada pengertian dasar. Asai lafaz takwa adalah waqwa. Takwa asal katanya adalah waqwa. We bak awai kon ta. Masdar wiqayah. Nah. Geukheun lam tasrih waqa yaqi wiqayatan wa waqwan. Waqa memelihara ia seseorang, yaqi akan memelihara ianya seseorang, wiqayatan pemeliharaan, wa waqwan pemeliharaan. Maka digantikan daripada waw akan ta. Nyan waw nyang na bak awai nyan geugantolah deungon ta. Sebagaimana barang dianya barang pada kalimat wuqlan wa tuqlan. Kata-kata tuqlan asalnya adalah wuqlan. Nah, wuqlan. Geugantoe we keu ta, jeuet tuqlan. Dan seumpama keduanya. Ya, waqwan dan wuqlan. Faqila taqwa, maka dikatakan orang akan takwa. Ya, berarti takwa makna jih peue? Wiqayah, pemeliharaan, memelihara diri daripada dosa, itulah takwa. Faidzan lamma hasalat wiqayatun bainal abdi wa bainal ma'asi min quwwati azmihi ala tarkiha wa tautini qalbihi ala dzalika, fa yusafu hinaidzin bi annahu muttaqin. Maka ketika itu, manakala hasillah pemeliharaan di antara hamba dan di antara segala maksiat, dari kekuatan azamnya hamba di atas tinggalnya maksiat, dan memperkuat hatinya hamba di atas demikian tinggal, maka disifatkan akan dianya hamba ketika itu bi annahu muttaqin, dengan bahwasanya hamba itu orang yang bertakwa. Ya. Jadi watée ka tateupeue, asai lafai takwa adalah waqwa nyang geucok daripada wiqayah, masdar. Nyang makna wiqayah pun pemeliharaan. Ya. Maka watée hasil pemeliharaan di antara hamba dan di antara maksiat, karena na azam, na komitmen seseorang hamba untuk tidak melakukan maksiat. Ya, karena ka diazam untuk tidak melakukan maksiat dan diperkuat até jih untuk tinggai maksiat, dudoe hasillah pemeliharaan. Terpelihara hamba daripada maksiat, maka bak watée nyan geukheun hamba nyan adalah muttaqin. Ya. Hamba nyang ka hasil pemeliharaan di antaranya dan antara maksiat dikatakan dengan muttaqin, orang yang bertakwa. Wa yuqalu lidzalika tanzihi wal azmi wat tautini taqwa. Dan dikatakan bagi demikian tanzih, pembersihan, wal azmi, dan komitmen, wat tautin, dan penguatan, akan peue dikatakan akan takwa. Ya. Jadi, keubuet geutanyoe bunoe tanzih, azam untuk tidak melakukan dosa. Kemudian, tapeukuat até geutanyoe supaya beuteutap di ateueh azam nyan. Ya, nyan adalah takwa. Wa taqwa fil Qur'ani tutlaqu ala salasati asya'a, dan bermula takwa di dalam Al-Qur'an itu digunakan di atas tiga perkara. Nyan dalam Al-Qur'an kalimat takwa nyan geugunakan pada lhée macam. Bina lafai takwa nyang na dalam Al-Qur'an. Ahaduha bima'nal khasyah wal haibah. Pertama, bermula salah satunya tiga itu dengan makna khasyah, takut, wal haibah, dan hebat. Ya, haibah nyan takut di mana? Tafsir. Ya. Taboh makna takut, taboh hebat, taboh. Ya. Sebab hebat nyan dari haibah. Ya. Dok kana ureuëng lahé bacut, hai kheun hai, kheun he ju. Haibah kheun ju hebat. Firman Allah Ta'ala, "Wa iyyaya fattaquni," dan akan Aku maka takut olehmu akan Aku. Nyan takwa dengan makna khasyah. Nyan hanjeuet taboh makna inan wikayah. Nggih? Hanjeuet taboh makna inan, peue kheun wikayah atau peugleh azam hanjeuet. Nyan taboh makna wikayah dan akan Aku bersih olehmu hai mereka itu akan Aku. Ka salah. Nah. Atau, peue kheun taboh makna pelihara, kan? Dan akan Aku pelihara olehmu, hai mereka itu akan Aku. Jadi nan makna jih khasyah, takut olehmu akan Aku. Wa qala ta'ala, dan berfirman Allah Ta'ala, "Wattaqu yauman turja'una fihi ilallah," dan takut olehmu akan satu hari, turja'u, yang dikembalikan akan kamu sekalian padanya hari kepada Allah Ta'ala. Nyan pun makna ittaqu nyan, yaitu khasyah. Hanjeuet makna peulaén. Nah. Wasani bi makna taati wal ibadah, dan yang kedua dengan makna taat dan ibadah. Dan bermula yang kedua itu sabit dengan makna taat dan ibadah. Ya, yang kedua, Al-Quran menggunakan kata-kata takwa, ya, yang bermakna taat dan ibadat. Qala Allahu Ta'ala, berfirman Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu, ittaqullaha haqqa tuqatih." Wahai alladzi, yang berimanlah mereka itu, ittaqullaha haqqa tuqatih. Taatlah kamu akan Allah, akan sebenar-benar taatnya Allah. Atau beribadatlah kamu akan Allah, akan sebenar-benar ibadatnya Allah. Nyan bermakna, ya, taat dan ibadat. Nyan makna yang kedua. Kiban? Dasar lafai nyan cit lugatan. Bahasa jih tetap dari waqwan. Cuman muradan jih laén-laén. Nah, meunyoe dasar kata jih, bahasa jih, ya, tetap dari waqwan. Kemudian, ya, murad, ya, hana lé geumurad dengan makna dasar, yaitu wikayah. Nyang geutafsir dalam haqqa tuqatih, haqqa taqwahu. Akan sebenar-benar takwanya Allah. Wa ma yajibu minha, wa huwa istifraghul was'i fil qiyami bil mawajib wal ijtinabi anil maharim. Dan barang yang wajibnya barang daripadanya takwa. Dan bermulanya barang itu mengosongkan keluasan pada mengurus dengan, pada melaksanakan atau mengurus pih jeuet dengan segala yang wajib dan menjauhi daripada segala yang haram. Tapeuhabéh keusanggupan geutanyoe untuk peubuet bubena nyang wajéb-wajéb dan tinggalkan nyang haram-haram. Sebagai saban lagée firman-Nya Allah, "Fattaqullaha mastata'tum." Maka beribadatlah kamu akan Allah akan barang yang sangguplah kamu. Kama fassarahul Baidawi, sebagaimana yang ditafsir oleh Baidawi. Neukheun oleh Muqatil. Muqatil macam apa? Ureuëng prang. Muqatil bin Hibban. Nalah di antara kabilah Aus, suku Aus dan Khazraj, adawatun fil jahiliyah, itu permusuhan di dalam masa jahiliyah, wa qitalun, dan peperangan. Jadi antara Bani Aus dan Bani Khazraj, ya, suku Aus dan Khazraj, lam masa jahiliyah jameun nyan na permusuhan, muprang. Bak ureuëng jahiliyah jameun buet muprang-muprang ureuëng nyan. Talu main voli muprang. Nah, ya, ureuëng main jahiliyah. Bacut-bacut muprang. Eh? Ya, ai meunyoe jameun ka hana main voli. Ya, pacu kuda. Talu pacu kuda ya, muprang. Hai karena ureuëng talu untuk ureuëng meunang ejek-ejek keu ureuëng talu. Peue kuda kah, kuda cere, ka pulang ka puléh. Nyang timoh teuk peurmusuhan, muprang. Meucang-meucang yuk. Ya. Sehingga buet ureuëng jahiliyah jameun le muprang, ngon nyang kon muprang. Muprang antara kabilah. Ya. Maka na nyang nan buleuen Safar. Nyang buleuen nyoe buleuen Safar. Safar nyang kon nun lah. Safrun. Nun sad. Safrun nyan nol makna jih nyan. Kosong. Nyan han, makna kosong peue, hana ureuëng i rumoh. Nyan meunyoe tajak u Arab lam buleuen Safar, hana teuh jak, hana ureuëng i rumoh. Ho ka geujak, ka geujak muprang. Ureuëng lam buleuen meupeue kheun, lam buleuen Zulhijjah na peugét pertandingan. Ya. Ka karu lam buleuen peurtandingan nyan, hana meurumpok muprang lam buleuen Zulhijjah. Itamong buleuen Muharram, hana muprang. Ha, nyang meunan ka teutatunda bah buleuen ukeue. Ha, kan? Até itamong buleuen Safar, nyang kosong rumoh nyan. Ha, nyang muprang ureuëng tu. Ha. Jadi hobi ureuëng prang. Ureuëng jahiliyah nyan hobi muprang. Antara suku kan, kayém. Maka watée meurumpok aneuk muda Madinah deungon Nabi, peugah, "Kamoe adalah kaum nyang ka leulah deungon beuprang." Hai lé muprang-prang. Nyang watée trok Nabi baru gadôh prang-prang nyan. Ka. Falamma hajara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilal Madinah aslaha bainahum. Maka manakala hijrahlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke Madinah, niscaya mendamaikan di antara mereka itu. Ha. Khazraj nyan Yahudi lah. Aus Yahudi dia. Ya, dari Yahudi. Jadi, watée Nabi neuhijrah keunan, neudamé. Neupeudamé lé Nabi antara Aus dan Khazraj. Nyan awak Yahudi nyang awai trok Madinah nyan, awak jak preh lahé Nabi akhé zameun na. Suku Aus nyan peue kheun? Ba peue? Bani Nadir. Bani Nadir lom. Wai, Yahudi nyang trok keunan Madinah, nyang ka awai duek Madinah, nyan Yahudi nyang peucaya deungon kitab Taurat bahwa nabi akhir zaman nyan akan berkembang di Madinah. Sultanuhu bil Madinah. Ya, kan, sultannya di Madinah, kekuasaannya di Madinah. Maka awak-awak nyan yak duek awai keunan Madinah. Yak preh. Dudoe watée lahé Nabi akhé zameun kon dari Bani Israel, nyan kinan meuhan di patéh. Nah, dan lé para ureuëng-ureuëng awai nyan dirobah-robah kitab. Karena pakon? Karena kon dari Bani Israel. Nyan sentimen awai. Sehingga ureuëng-ureuëng jahiliyah nyang bangai-bangai na nyang jak mita cara bak awak Yahudi nyan. Ya, nyang mita cara, meuteuk kiban cara nyan tameudebat ngon Muhammad. Ya. Ijak bak Yahudi nyan, ipeugah lé Yahudi, ka teumanyong bak Muhammad nyan na padub-padub macam. Ya. Pertama katanya tentang roh. Kemudian yang kedua, peue kheun tentang raja dunia. Nyang keulhèe lé peue tu? Tentang Ashabul Kahfi, tentang para pemuda yang ditidurkan dalam goa. Pertama tentang roh, yang kedua tentang raja dunia, yang kedua tentang para pemuda yang ditidurkan di dalam goa. Nyan geutanyong lhèe macam. Meunyoe Muhammad nyan geujaweueb seucara detail, nyan berarti kon nabi. Ya, ibarat. Meunyoe Muhammad geujaweueb seucara detail nyang lhèe macam nyoe, nyan berarti Muhammad nyan kon nabi. Tapi meunyoe na nyang hanjeuet geujaweueb, nyan nyoe nabi. Jadi kon até jeuet mandum nyan nyoe. Ha, kan? Ha, tapike nyoe meunyoe hanjeuet jaweueb, nyan bèk ka patéh, ka meunan keu ujong that. Meunyoe nyang lhèe macam nyoe até katanyong hanjeuet jaweueb lé Muhammad, nyan bèk ka patéh Muhammad nyan nabi. Tapi nyoe kon, meunyoe lhèe macam nyoe jeuet geujaweueb, nyan berarti Muhammad nyan kon nabi. Nah. Maka até tanyong tentang roh, katakan olehmu, wahai Muhammad, "Qulir ruhu min amri Rabbi." Roh itu adalah urusan Tuhanku. Maha, "Wa ma utitul ilma illa qalila." Lé mana? Tidak diberikan aku ilmu kecuali sedikit. Lalu yang menanti tentang Raja Dzulkarnain, raja dunia adalah Raja Dzulkarnain. Nyan hana detail nyan. Meunan cit teuntang Ashabul Kahfi. Padub droe, na nyang peugah nam, na nyang peugah tujoh, na nyang peugah lapan, sikureueng ngon asèe. Tujoh, lapan ngon asèe. Na nyang peugah nam droe ureueng, tujoh ngon asèe. Ya, jadi hana detail. Ya. Jadi, teupeue Nabi Muhammad hana jaweueb saja detail, berarti nyoe Nabi Muhammad. Nyoe Nabi akhé zaman. Jadi, nyan saboh hikmah, ya. Bahkan Allah Taala hana bri neubi ileumèe keu Rasulullah teuntang peukara lhèe macam nyan. Meunyo bri neubi ileumèe, meulanggeh deungon atra nyang meutuléh lam kitab Yahudi, hai patéh lé awak Yahudi, Muhammad nyan adalah nabi peunutôp. Lagèe nabi meuteue han jeuet teumuléh. Meunyo nabi jeuet teumuléh, hai patéh cit lé awak Yahudi, sabab lam kitab-kitab Taurat, lam kitab Injil, nabi akhé zaman nyan adalah ummi. Ha, han jeuet baca dan han jeuet teumuléh. Dub han jeuet baca, han jeuet teumuléh, mantong na awak peugah Al-Quran nyan adalah syair nyang geutuléh bak watèe malam. Peue hikmah Allah neupeue kheun Nabi Muhammad neupeugah lam keuadaan ummi? Salah satu jih hikmah supaya bèk didakwa lé awaknyan, ya, bahwa Al-Quran nyan adalah karangan Nabi Muhammad. Namun demikian, na cit nyang peugah, nyan syair nyang geutuléh watèe malam. Nah. Lam kitab-kitab Taurat, lam kitab Injil meutuléh, Nabi akhé zaman adalah ummi. Maka awak Yahudi nyan ipatéh mandum teuntang Nabi Muhammad nyan. Cuma hana beriman karena kon awak gampông awaknyan. Ya, nyan peungaruh isme teuka that awak Yahudi. Meunyo kon awak gampông droe, neuraka pih jeuet. Nah, kan? Kon awak gampông droe keu Nabi. Ha, ikot meuiman. Tamong neuraka, hana masalah. Ha, neuraka-neuraka keudeh. Ya, nyan ban gengsi awak Yahudi nyan. Brat paléh awaknyan. Hai gara-gara nyan lagèe bacut hai tem iman. Sabab nabi-nabi nyang laén kan dari Bani Israel, kan? Ha. Ka. Ka keuh watèe trok Nabi keunan u Madinah, maka neuislah, ya, neudamaikan. Nabi jeuet keu mediator. Ya, peugötlah MoU. Ya, antara Aus dan Khazraj. Jadi MoU nyan kon barang barô, ya, takana awai. Fa anzalallahu azza wa jalla hadzihil ayah, maka neupeutrön lé Allah Taala kali ini ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih." Ya, nyan latar belakang bu asbabun nuzul ayat nyan, yaitu islah, ya, Nabi di antara Aus dan Khazraj. Neupeugah lé Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Ya, berkatalah Ibnu Abbas, beuneurida oleh Allah Taala daripada keduanya. Soe-soe keduanya? Ha? Kiban? Beuneurida oleh Allah Taala daripada keduanya. Soe keduanya? Ibnu dan Abbas. Ya? Ya. Aneuk dan ayah. Ibnu Abbas, Abdullah. Abdullah bin Abbas. Abbas nyan apa Nabi? Paman Nabi. Nyang watèe peue kheun hadis nyang peugah nyan, nyang peugah lé Nabi bak Ibnu Abbas nyan, maknanya Ibnu Abbas watèe mantong miet SD. Mantong ukuran SD. Apabila kamu berharap, berharaplah kepada Allah. Nyan na lam Arba'in hadis ya, Arba'in. Ya. Nyang peugah lé Nabi bak Ibnu Abbas na padub-padub peukara. Nyan Ibnu Abbas watée nyan ukuran aneuk miet tadi. Nyan pendidikan nyang neubi lé Nabi. Geujeuet cara ureuëng meunyoe didik ngon agama. Boh dak bèk lé tapeugah beulaén, adak nyang teungku-teungku teugoe gampông kan jeuet meumimpin. SD hana tamat geuh nyan, SMP ti, pane jak teurimong. Nyang na geujak beuet sagai, tapi teugoe gampông ka AC memimpin walaupun tanpa jabatan. Makna jih peue? AC geuarahkan. Pakon? Nyan takheun teungku kon karena eksklusif. Ya, karena istilah bahasa geutanyoe, ureuëng nyang belajar agama nyan geukheun teungku. Nyan bak geutanyoe Aceh. Kon makna jih nyan hana eksklusif, hana rôh gob kon. Jadi karena ureuëng dididik dengan agama. Maka ureuëng nyang dididik dengan agama nyan berhasil. Berhasil pribadinya, di dalam akhlaknya, ya, dan berhasil di dalam mengimamah atau mengimami masyarakat. Ya, menjadikan dirinya sebagai ikutan terhadap masyarakat. Hasil di. Nyoe pendidikan agama. Nyoe pendidikan agama macam-macam tu. Di lam koran lewat nyoe teungoh sibuk bak media, teungoh jak kheun-kheun keu bapak kepala dinas, dinas pendidikan. Sayang teuh bak HP sayang teuh keu nyan. Macam-macam jak kheun lé ureuëng tu. Nyang sidroe ureuëng inong that cai. Bibir raya geuhah teuh kheun bapak nyan, mata geubli-bli meunan. Ha, koi cai geuh. Gara-gara geupeugah lé bapak nyan, meunyoe kepala sikula hana sanggup memvaksinasi siswa, mundur. Ha, keu bapak kepala dinas nyan. Koi cai ureuëng keu nyan. Macam-macam ikheun dum sayang teuh. Padahai nyan ureuëng kok teugah. Ha, teugah ureuëng. Alhamdulillah, baru thon duek kepala dinas, na kekayaan 5,5 miliar. Ya, galak teuh jeuet kepala dinas. Ya, teuh jeuet sikula. Ha, beutôi kan? Watée menjabat na kekayaan meudub na. Tidak berhasil. Kepala pendidikan tidak berpendidikan. Ya, ikheun lé awaknyan. Nah. Kepala pendidikan tapi tidak terdidik. Ya, ikheun lé awaknyan. Tengok, ya, dak kheun, tak baca keudroe teuh. Jantong teuh buop, buop, buop jantong, tak baca keudroe teuh nah. Ya? Peulah yak peugah, yak peuleumah lom ya awak nyoe pih macam-macam awak media nyan. Ka yak peuduek video iceukak aneuk miet lé untuk vaksin. Yak gandeng ngon beurita nyan, meunan cukôp icah keu ureuëng. Beureuti iklik aneuk miet nyan, lé aneuk miet pane. Breng, breng, imeulawan, ireupah lé-lé. Plak, ipeuduek. Ka yak gandeng ngon beurita bapak nyan, kiban hai cah ureuëng man. Padahai hana ituléh bak paran ni, meunan tauri cah. Sayang teuh. Hai kan, wali murid ka icah keuh. Nyang gara-gara bapak nyang kepala dinas geupaksa kepala sikula, dudoe kepala sikula nyang geupaksa guru, i guru nyang geupaksa murid. Até murid nyang ka aneuk geutanyoe. Ya, mangka icah geutanyoe tu, nyang geupike lé wali murid. Oh, mau. Ka. Aslaha. Oh, lekah. Am Jawa-Jawa. Aslaha bainahum. Faftakhara. Ya, tayue tiah bunoe tinggai. Faftakhara baina dzalika minhum rajulani. Watée ka lheueh neupeudamé di antara Aus dan Khazraj oleh Rasulullah, na dua droe ureuëng lam kawan awaknyan nyang mong. Wahuma Sa'labah bin Ghanam minal Aus wa As'ad bin Zararah minal Khazraj. Sa'labah bin Ghanam, nyan lé nyan Sa'labah jih. Sa'labah jih sangkan bin Ghanam. Kaméng geuleu nyan. Nyoe Sa'labah bin kaméng. Hai Ghanam kan? Nah, lheueh nyoe pih hom kan. Di that teupeu sejarah itu. Sa'labah bin Ghanam dan As'ad bin Zararah. Sa'labah dari Aus, ya, As'ad daripada Khazraj. Pih As'ad bin Zararah dudoe sang sahabat. Faqala Aus minna Khuzaimah bin Sabit, zu syahadatain, wa minna Hanzalah, ghasilul malaikah, wa minna Asim bin Sabit bin Aflah, Himad Dair, wa minna Sa'ad bin Mu'ad, alladzi istadza arsyur Rahman. Oleh malaikat. Oleh nyan dari kala kamoe Aus na Asim bin Sabit bin Aflah. Ya, Himad Diar, ya, hareupu. Ya. Oleh nyan dari kamoe na Sa'ad bin Mu'ad. Lam kalangan Aus na Sa'ad bin Mu'ad. Sa'ad bin Mu'ad alladzi ihtazzat arsyur Rahman lahu. Yang bergoncanglah aras Rahman karena wafatnya Sa'ad bin Mu'az. Ya. Wa radiyallahu bihukmihi, dan meridai oleh Allah Taala dengan hukumnya Sa'ad bin Mu'ad pada Bani Quraidah. Ya. Nyan kheun ureuëng Aus. Ya. Peue nyang awak kah, awak kamoe lam kalangan kamoe ureuëng hebat-hebat tu. Ya. Dudoe kheun lé awak Khazraj, "Minna arba'atun ahkamul Quran." Dari kalangan kamoe Khazraj na peuet droe ureuëng nyang geupeukokoh lé mereka itu akan Quran. Ubay bin Ka'ab, Mu'ad bin Jabal, Zaid bin Sabit, Abu Zaid. Nyan peuet droe ureuëng nyan ureuëng nyang memperkokohkan Al-Quran. Lam Aus pane na nyan. Oh, nyan dari kamoe na Sa'ad bin Ubadah, Khatibul Ansar, wa ra'isuhum. Ya, nyan peue kheun, ya, pimpinan ureuëng Ansar. Maka berlakulah pembicaraan di antara keduanya. Ka keuh dawa-dawa inan, ya, faghadaba, maka marahlah keduanya, wa ansyadal asy'ara. Ya, ureuëng awai beda. Ya, nyoe kon awai that, ya. Ya, nyoe ureuëng awai that, teuka marah muprang. Nyoe faghadaba, maka marahlah keduanya. Wa ansyada asy'ara, dan geumeunasyid oleh keduanya akan syair. Wa tafakhara, dan bangga-bangga oleh keduanya. Ya, ka kheun syair. Ya, syair bangga-bangga nyan. Faja'al Aus wal Khazraj. Maka datanglah Aus dan Khazraj dan sebahagian daripada mereka itu, ya, as-salah. Maka sebahagian daripada mereka itu silah. Ya. Ya. Nyang ka datang awak Aus dan awak Khazraj. Ya, akan datangi akan mereka itu oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa aslaha bainahum. Maka neupeutreun, neudamai, neupeudamé oleh, ya, oleh Rasulullah. Sa. Kiban taat yang sebenar-benarnya takwa, yang sebenar-benarnya takwa. Itu bahwa ditaatkan akan dianya Allah, fala yu'sa, maka tidak dimaksiatkan akan dianya Allah. Wa yusykaru fala yukfaru, dan disyukurkan, maka tidak dikufurkan. Wa yuzkaru fala yunsa, dan diingatkan, fala yunsa, maka tidak dilupakan. Nyan haqqa tuqatih. Taat hana peubuet maksiet, syukur terhadap nikmat hana kufur, óh lheueh nyan ingat terhadap Allah hana tuwoe. Neukheun lé Mujahid, dianya takwa yang sebenarnya, ayyujahidu fillahi haqqa jihadih, bahwa berjihad oleh mereka itu pada Allah akan sebenar-benar jihadnya Allah. Wala ta'khuzukum fillahi laumatu laim, dan jangan diambil akan kamu pada agama Allah oleh celaan orang-orang yang cela. Makna jih peue? Jeuet bék dicok akan kamu pada agama Allah oleh celaan orang-orang yang cela. Atau bék disiksa, meuteudeh makna biyeu teuh. Makna jih meunoe, bék ngon gara-gara celaan ureuëng nyang cela, geutanyoe tatinggalkan agama Allah. Tetapi, di saat yang dilakukan itu baik sesuai dengan agama, maka cuek terhadap celaan orang-orang yang mencela. Ya. Awak cela geutanyoe nyan keu hék isi jih. Kan? Ya. Hék isi. Enteuk ureuëng beungéh keu geutanyoe, nyan keu hék isi. Sehingga nan peurintah lé Allah Taala bak Nabi Muhammad, "Muhammad, katakan, marahlah kamu sehingga maté keuh." Ya, beungéh keuh deungon maté keuh. Ya, jadi hék, bak ipu beungéh-beungéh droe keuh deungon buet gét. Hék, ureuëng peubuet buet brok. Hék. Beda jih pat, ureuëng yang berbuat baik punya satu harapan, sementara mereka tidak punya harapan. Tarjuna ma la yarjun. Engkau punya harap. Ma la yarjun, atra nyang hana jiharap lé awaknyan. Syurga Allah. Hék-hék tanyoe. Ureuëng lé teumpat. Geu ureuëng teukeujot. Ureuëng luwa WC ngon ureuëng lam WC, bandua geuteukeujot, kan tadub, eh? Eh? Eh. Iya ureuëng luwa pih teukeujot. Iya ureuëng dalam WC pih habéh teukeujot. Tuwoe geutôp pintoe. Eh. Tuwoe geutôp pintoe, jak ureuëng prak itulak. Peureuek teukeujot. Tadub teukeujot bandua. Ka ngat peukeujot, teukeujot. Ureuëng lét, ureuëng plueng, sama ti hai. Mam nyoe ureuëng lét meunoe nyang teuka hai lét duek aju. I ureuëng plueng, nyan hanjeuet piôh-piôh meunyoe mantong lét. Ya, teulamai lét plueng tapi. I ureuëng lét, hai kuat lét, lét ka plueng ju keudeh. Ya. Wa taqumu lillahi bil qisti. Wa taqumu, puan. Dan engkau urus, ya, bagi Allah dengan adil. Walau ala anfusikum, walau meularat di ateueh diri kamu dan di ateueh bapak kamu dan di ateueh anak-anak kamu. Wa tuqawwamu pun. Qawwama takwim. Takwim na makna meuhuköm. Dan engkau urus bagi Allah Taala dengan wa taqumu. Dan engkau urus bagi Allah Taala dengan adil, bil qisti, pertengahan, adil maksudnya. Walaupun meularat di ateueh diri kamu, meularat di ateueh bapak kamu, meularat di ateueh aneuk-aneuk kamu. Ya. Uroh agama Allah Taala nyoe beuadil, huköm Allah Taala nyoe beuadil. Walaupun meularat droe teuh, gara-gara tapeuadil, meularat bapak teuh, meularat aneuk teuh. Malian daripada yakhzina lisan. Baru kheun geutanyoe ureuëng nyang beuribadat keupada Allah Taala deungon seubeuna-beuna ibadat apabila sanggob tajaga lidah. Dari Kheun ki haqqa tuqatih, yakni wajibat taqwa. Wajib takwa. Dianya qiyam bil wajib wa ijtinab bil maharim. Melaksanakan dengan yang wajib dan menjauhkan dengan segala yang haram. Nyan ban. Ka. Jadi makna yang kedua takwa, makna taat. Berkatalah Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, Peue neukheun lé Ibnu Abbas, "Ati'ullaha haqqa ta'atih." Taat olehmu akan Allah akan sebenar-benar taatnya Allah. Nyan neukheun lé Ibnu Abbas pada mentafsir ayat, "Ittaqullaha haqqa tuqatih." Nyan Ibnu Abbas, "Ati'ullaha haqqa ta'atih." Nyang peue nan ban peugah biografi Ibnu Abbas pun. Qala habrul ummah. Habrul ummah. Dawat tinta umat, bahrul ulum. Radhiyallahu anhuma, semoga Allah meridai terhadapnya Abbas dan ibnunya. Jadi, Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas teulat gobnyan jak sikula bak Nabi 4 thon sagai. Karena Abbas neuyue tinggalkan di Mekah lé Nabi, hana Nabi hijrah. Watée ureuëng-ureuëng laén ka hijrah, Abbas hana Nabi hijrah lé Nabi. Selaku intel, ya, untuk membaca suasana musyrikin Mekah. Wulida qablal hijrah bisalasi sinina bisya'bi. Dilahirkan akan dianya Ibnu Abbas sebelum hijrah dengan bisalasi sinina, dengan 3 tahun. Bisya'bi. Di Sya'bi pun. Nan tempat nyan Sya'bi, ya. 3 thon, yoh gohlom hijrah. 47 thon umu Nabi. Betul? Nyo. 13 thon gohlom hijrah, ya, lahé Abbas, lahé Ibnu Abbas, Abdullah. Nyan nan teumpat Sya'bi nyan. Hah? Bèk cabeueng. Cabeueng tu ka dilahirkan di cabeueng kan, bu cabeueng tu. Kiban? Nyan cocok nyang tuboh makna golongan. Sirin. Peue teumpat geujak peue kheun? Teumpat meungungsi. Ya, jadi inan lahé Ibnu Abbas. Banu Hasyim, ya, kerabat-kerabat Nabi, ya, nyan tertawan di dalam Sya'bi nyan, yoh gohlom geuteubiet, ya, sedikit sebelum keluar. Wa tuwuffiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa ibnu salasa asyarata sanatan. Dan diwafatkan akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, padahal dianya Ibnu Abbas itu anak 13 tahun. Rasulullah wafeuet, umu baru 13 tahun. Kheun ki 15. Ya. Nyan tang hi ngon peundapat ki, 3 thon gohlom hijrah. Nabi hijrah bak umu 50 thon kan? 10 thon Makkah kan? 40 diangkat menjadi rasul, 10 thon di Makkah. Berarti kan umu Nabi 47. Lahé Ibnu Abbas, meuninggai wafeuet Nabi umu 63, leubeh kureueng. Jadi meunyoe 15 cocok. 13 pih na peundapat, biasa. Leumoh taki. Geutashéh akan dianya oleh Ahmad. Ya. Nyang kuat keu nyang peurtama 13 thon. Watée haji wida, ya, neukheun lé Ibnu Abbas, ya, lôn bak watée nyan karab, ya, karab lôn ihtilam, karab lumpoe. Dan sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Nabi itu berkata, "Ya Allah, ij'alhu min ibadika salihin. Allahumma zidhu ilman wa fiqhan." Dan sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Nabi itu berkata, "Ya Allahumma faqihhu fid din." Ya Allah, pakéh olehmu akan ya Ibnu Abbas dalam agama. Wa 'allimhu, dan ajari olehmu akan ya Ibnu Abbas akan takwil. Ya Allah, alimkan olehmu akan ya Ibnu Abbas akan hikmah dan takwil Quran. Ya Allah, barik fihi, berikan keberkahan, banyakkan olehmu akan keturunannya. Waj'alhu, dan jadikan olehmu akan dianya daripada hamba Engkau yang saleh. Ya. Nyan nan tamah lé Nabi, "Allahumma zidhu ilman wa fiqhan." Ya Allah, berikan, tambahkan olehmu akan Ibnu Abbas akan ilmu dan fikih. Nyan ban doa Nabi keu Ibnu Abbas. Wa sabata anhu annahu qal, dan sebut daripada Nabi, sungguh Nabi itu berkata, "Ya, raaitu Jibrila marrataini, aku lihat Jibril dua kali." Wa hadza sababun. Sababu amahu fi akhiri umrihi. Fa innahu warada annahu sa'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam amman ra'ahu ma'ahu wa lam ya'rifhu. Faqala lahu dzaka Jibril. Nah, ama innahu Bahsungguhnya Nabi itu ditanyakan akan Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada siman yang melihat ia akannya. Akannya siman besertanya Nabi. Ditanyakan akan Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada siman yang melihat ianya Ibnu Abbas pun. Yang melihat ianya Ibnu Abbas akan dianya man besertanya Nabi, walam ya'rifhu, padahal tidak mengenal ia Ibnu Abbas akan dianya man. Faqala lahu, maka berkata ianya Nabi bagi Ibnu Abbas, "Zaka Jibril." Ya. Annahu sa'ala Nabiya, ya, bèk majhul. Maka sungguhnya hal sya'an waridlah oleh bahwa sungguhnya Ibnu Abbas itu neutanyong ianya Ibnu Abbas akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Putra neutanyong daripada siman yang melihat ianya Ibnu Abbas akan nyaman besertanya Nabi, padahal tidak mengenal ianya Ibnu Abbas akan dia nyaman. Ya. Jadi, na warid bahwa Ibnu Abbas neutanyong bak Nabi, "Soe ya Rasulullah nyang ureuëng nyang sajan droeneuh?" Ya. Jadi Ibnu Abbas na neukalon sidroe ureuëng sajan Nabi, tapi hana neuturi. Ya. Meunyoe nyang hak droe ka neuturi mandum, soe ya ureuëng nyang na sajan Nabi. Ya. Hai, saban teuh kan turi, ya. Nyoe na ureuëng nyang sajan droe, lôn kalon na ureuëng nyang sampéng droe, tapi hana turi soe nyan. Faqala lahu, maka berkata Nabi bagi Ibnu Abbas, "Zaka Jibril." Yang demikian itu Jibril. Ha, nyang hana turi lé droe, hai Abbas, nyan Jibril. Ama, eh? Innahu satafqidu basaruka. Ama, ha, repu puati. Akibat teupeue makna? Sesungguhnya akan hilanglah pandangan engkau. Nyan droen Abbas akan gadôh pandangan. Ya, pakon gadôh pandangan? Karena melihat Jibril. Ureuëng nyang kalon Jibril, neupeugah lé Nabi, gadôh pandangan. Maka jih bunoe, ya, lôn kalon Jibril dua goe. Keu Ibnu Abbas, lôn kalon Jibril dua goe. Ya, nyang gara-gara kalon Jibril, ya, jeuet keu sabab buta Ibnu Abbas pada akhé umu. Wa fi dzalika yaqulu, dan pada demikian berkata ya Ibnu Abbas, "Iyakhuzillahu min aini nurahuma fa fi lisani wa qalbi minhuma nurun." Jika mengambil oleh Allah daripada mataku akan cahaya keduanya dua mata, maka pada lidahku dan hatiku daripada keduanya itu cahaya. Nyoe Allah Taala neucok cahaya bak pandangan bak dua aneuk mata lôn, hana peue-peue, karena bak lidah lôn dan dalam até lôn na cahaya. Qalbi zakiyun wa aqli ghairu zi dakhlin. Bermula hatiku itu yang bersih dan bermula akalku itu tidak, ghairu zi dakhlin. Bukan mempunyai, tidak mempunyai dalam. Hana peue kheun ghairu zi dakhlin. Hana tamong peue laén lam akal. Qalbi zakiyun wa aqli ghairu zi dakhlin. Fa fi fami sarimun kasaifi ma'surun. Maka di dalam mulutku itu sarim seperti pedang. Ma'surun. Nyan di ata Ibnu Abbas kheun. Kalon kamoe lah. Nyang keuban Ibnu Abbas, Habrul Ummah, Bahrul Ilmi, Abul Khulafa, Tarjamanul Quran. Ya? Ya. Daud umat. Tinta bagi umat. Sumber ilmu. Kemudian dipeugah lé Umar, dan adalah Umar itu yang berkata, ya, Ibnu Abbas fatal kuhul, lahu lisanun su'ul, wa qalbun uqul. Wa kana yuhibbuhu, maknanya wa yadnihi min mujalasatihi, wa yadkhuluhu ma'a kubaris sahabah, wa yastashiruhu, wa yu'adduhu lil mu'dalat. Adalah, neukheun adalah Umar itu yang berkata, ya, bermula Ibnu Abbas itu fatal kuhul. Peue nyang bercelak mata? Pemuda. Fata kuhul, pemuda yang bercelak. Baginya itu lidah yang su'ul. Su'ul pu, teuma lidah yang mengalir. Wa qalbun uqul. Até nyang beurakal. Dan ada yang Umar itu neucinta ianya Umar akannya Ibnu Abbas. Wa yadnihi. Nyan. Dana pun mendekat pun. Wa yadnihi min majlisihi, ya. Kan mujalasah, ha? Wa yadnihi min majlisih wa yudkhiluhu ma'a kubari sahabah. Dan neupeutamong ianya Umar akannya Ibnu Abbas beserta pembesar-pembesar sahabat. Wa yastasyiruhu, dan neutuntut isyarah ianya Umar akannya Ibnu Abbas. Wa ya'idduhu, dan neupersiap ianya Umar akan dianya Ibnu Abbas lil mu'dalat, bagi perkara-perkara yang sukar. Bumana yadni dana hampir pun. Hana teujam. Berkeliep barang. Mendekati. Neuputôh. Wa yadnihi, berarti dan neuputôh ianya Umar akannya Ibnu Abbas daripada majlisnya Umar. Dan neupeutamong ianya Umar akannya Ibnu Abbas beserta pembesar-pembesar sahabat. Dan neutuntut isyarah ianya Umar akan dianya Ibnu Abbas. Dan, ha? Na makna rendah. Neumerendah. Wa yadni, dan merendah ianya Umar akan dianya Ibnu Abbas dari majelisnya, majelisnya Ibnu Abbas. Dah jadi. Saidina Umar neumerendah, ya, dengan Ibnu Abbas. Ya. Maknanya di Ibnu Abbas pun sangat, peue kheun, sangat hormat terhadap Umar. Kemudian neupeutamong dalam golongan sahabat-sahabat nyang rayeuk. Maknanya na isyarah nyang lakée lé Saidina Umar bak Ibnu Abbas. Maknanya neupersiapkan Ibnu Abbas nyan untuk perkara-perkara yang rumit, lil mu'dalat. Kuhul. Antara apa tu? 30 sampai 50. Fata kuhul berarti ya. Pemuda di antara 30, 40. Neupeugah lé Ibnu Mas'ud, "Ni'ma tarjamanul Qur'an Ibnu Abbas." Sebaik-baik pentafsir Al-Qur'an itu Ibnu Abbas. "Lau adraka asnanana ma asyarahu minna ahadun." Jikalau berdapat, ya, ianya Ibnu Abbas akan tahun-tahun kami, ma asyarahu, niscaya tidak bergaul akannya Ibnu Abbas daripada kami oleh seseorang. Hana dia muasyarah. Seandai saboh thon ngon kamoe hana di antara kamoe nyan nyang teujeuet muasyarah ngon Ibnu Abbas. Neukheun oleh Masruq, "Adraktu khamsamiatan minas sahabah." Ulôn dapatkan akan 500 daripada sahabat, apabila menyalahi oleh mereka itu akan Ibnu Abbas, lam yazul yukarriruhum. Ya, senantiasa ianya Ibnu Abbas itu neutakrir, neuurai ianya Ibnu Abbas akan mereka itu, sehingga kembalilah mereka itu kepada barang yang berkata ianya Ibnu Abbas. Dan berkata ia, "Kuntu iza ra'aituhu qultu ahlamun nas." Qultu ahlaman nas. Na lah lôn, nyan soe lom kheun, kheun Masruq. Na lah lôn apabila ulôn kalon akan dianya Ibnu Abbas, niscaya ulôn kheun, "Ahlamun nas." Dianya itu adalah orang yang paling halim di antara manusia. Ahlamun nas. Paling halim, paling sopan, paling sabar. Ahlamun nas. Wa idza takallama qultu afsahun nas. Dan apabila berbicara ia Ibnu Abbas, niscaya aku katakan afsahun nas. Ibnu Abbas itu adalah manusia yang paling fasih. Ti geukalon, geukalon ahlamun nas, manusia yang paling halim, paling kasih sayang. Wa idza hadasa qultu a'lamun nas, dan apabila berbicara ianya Ibnu Abbas, niscaya aku katakan a'lamun nas, manusia yang paling alim, si alim-alim manusia. Dan dikheun oleh Amar bin Dinar. Amrun ibnu Dinar. Peue neukheun, "Ma ra'aitu majlisan ajma'a li kulli khairin min majlisi Ibni Abbas." Tidak aku lihat akan satu majlis yang sangat terkumpul bagi tiap-tiap kebaikan daripada majlis Ibnu Abbas. Majlis yang paling meusaho kebaikan itulah majlis Ibnu Abbas. Dan riwayatkan bahwasanya Ibnu Abbas manakala wudi'a, diletakkan akannya Ibnu Abbas, liyusalla alaih, supaya bahwa disembahyangkan di atasnya Ibnu Abbas, ja'a tairun abyadu, datanglah burung yang putih. Qala syaikhuna huwa ruhu, berkatalah syaikhuna, dianya burung yang putih itu rohnya Sayyidina Ibnu Abbas. Nyoe watèe geupeuduek keuneuk seumayang manyèt, ya. Watèe wafeuet ka geupeuduek keuneuk seumayang manyèt, trok cicém nyang warna putéh. Neukheun lé Syaikhuna, nyoe watèe geuitlak Syaikhuna inoe po, Abu Bakar Al-Warraq. Geupeugah nyan cicém nyang putéh nyan roh Ibnu Abbas. Fawaqa'a ala akfanihi, maka jatuh ianya burung yang putih di atas kafannya Ibnu Abbas. Summa dakhala, kemudian masuk ia. Faltamasa, ya, faltumisa, falam yujad. Maka dituntutkan, maka tidak diperdapatkan akan ia burung. Kemudian masuk ia burung, ya, burung nyang cicém nyang putéh meunoe, watèe geupeuduek Ibnu Abbas nyang keuneuk seumayang jeunazah, ya, trok cicém nyang warna putéh. Rhot di ateueh gafan Ibnu Abbas. Kemudian itamong lam gafan. Lheueh itamong lam gafan, beudôh ureueng jak seutôt cicém nyan, falam yujad, maka tidak diperdapatkan. Maka geupeugah lé Syaikhuna, nyan cicém nyang putéh nyan adalah roh Ibnu Abbas, nyawöng Ibnu Abbas. Falamma suwiyat turab sumi'a qailun yaqul. Maka manakala diratakan akan tanah, niscaya didengarkan akan orang yang berkata, berkata ia, "Ya ayyuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, wadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Watèe tanoh bak kubu nyan ka abéh geupeusaré, nya, deuh geudeungoe lé ureueng. Ya, ba ureueng nyang baca, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai nafsu yang tentram, kembalilah kamu kepada Tuhanmu dengan penuh keridaan, rida dan keridaan. Wadkhuli fi ibadi, masuklah kamu dalam hamba-Ku, wadkhuli jannati, dan masuklah kamu dalam syurga-Ku." Nyan berarti geukhitab kepada roh Ibnu Abbas. Ya, nyan manakib kehebatan, kemuliaan Nabi Allah Taala kepada Ibnu Abbas. Ruwiya lahu alfu hadisin. Diriwayatkan baginya Ibnu Abbas nyan 1000 hadis, wa sittu miatin wa sittuna. 1660 boh hadis. Nah, riwayat hadis 1660. Ittafaqa syaikhaini minha ala khamsatin wa tis'ina. Sepakatlah Syaikhani, Bukhari Muslim, daripadanya 1660, ya, di ateueh 95 boh hadis. Wanfaradal Bukhari, dan terasinglah Bukhari dengan 28, dan Muslim dengan 47. Mata bi Taif, wafat ianya Ibnu Abbas di negeri Taif. Wa dufina biha, dan dimakamkan di Taif pada tahun 8 dan 68 pada khilafah Ibni Zubair radhiyallahu taala anhum. Dikatakan orang sanata tis'in, pada tahun ke-9. Dikatakan orang sanatan sab'ina, pada tahun 70. Peue ke-9 bunoe? 8, 68, ya. Na ureuëng peugah 69. Na ureuëng peugah 70. Wa shalla alaihi Muhammad ibnul Hanafiyah. Wa qala, "Mata rabbani hadhil ummah." Mata rabbaniyun hadhil ummah. Nah, seumayang di ateuehnya oleh Muhammad bin Hanafiyah. Dan geukheun lé Muhammad bin Hanafiyah, "Matilah rabbani hadhil ummah." Dan bermula manakibnya Ibnu Abbas itu sangat banyak, radhiyallahu taala anhu, aksara min an tuhsara, lebih banyak daripada bahwa dihasarkan akan dianya manakib, jai that. Wa adhar min an tunsyaru, dan lebih lahir daripada bahwa dihamburkan. Ya. Lima hafahu min tilka da'watil bahirah, karena barang yang meliputinya barang akan dianya Ibnu Abbas daripada demikian doa-doa yang sangat hebat. Doa Nabi bunoe keu Ibnu Abbas. Maka peue kheun manakib kehebatan Ibnu Abbas nyan han ék tabilang. Leubeh lahé daripada yang dihamburkan. Pakon? Karena doa Nabi bunoe kepada Ibnu Abbas. Wa dhahara ala gharari fadailihi minal khususiyati dhahirah al matbuqah bit taufiqi minas sughri wal masubah bil fiqhi. Faqad ista'dzanahu sallallahu alaihi wasallam wa huwa ala yaminihi hatta syariba. Faqala, "Ata'zina li an a'tiyal asyakha, ay Aba Bakrin wa Umara wa ghairahuma." Faqala, "Wallahi la usiru bi nasibi minka." Fatalal qadhu fi yadih. Ay wada'ahu sallallahu alaihi wasallam fi yadi Ibni Abbas radhiyallahu anhuma. Mana minta keudroe? Kali na bari. Gaji. Ka hék takheun baru poh 10 lewat biu. Awai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اشرح بالقرآن العظيم صدورنا ويسر به أمورنا وأعظم به أجورنا وحسن به أخلاقنا ووسع به أرزاقنا ونور به قبورنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم أجرنا والدينا من النار ولا تجعلنا والدينا حطبا من حطب النار. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم اجعلنا من علمائك العاملين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع وعين لا تدمع برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا تقبل دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.